Maïwenn, lenne, skrivet peus dija kalzik a levrioù evit ar yaouankiz. Aze gant lizher d'am mervihan peus lakaet da embann ar bloaz paset. Aze peus graet ur meskaj etre ul levr skiant-faltazi, peogwir emaomp en amzer da zont, hag ivez gant ba an tu dezho kreñv zo o kreskiñ, o pignat 'ba ar vro-mañ, 'ba holl broioù er bed. Neuze penaos da gentañ eo deuet ar mennozh dit da sevel ul levr-mosi? Bon, diaes eo gouzout peur eo bet, peur on bet awenet pe peur eo bet savet al levr, met d'am soñj on bet awenet kalz gant La Servante écarlate. Al levr skrivet gant Margaret Atwood, n'ouzon ket. Lennet 'm eus e saozneg ha gwelet 'm eus ivez an heuliad. An heuliad a zo hag a zo matre. Marteze an heuliad a zo memes gwelloc'h eget al levr. Ha sur a-walc'h on bet awenet gant se, awenet on bet ivez gant ar bed a-bezh, gant ar vuhez, gant ar... Hag-eñ e oa ur vamm-gozh pe ur verc'h-vihan bennak anavezet ganit hag a oa ivez un doare awen evidout pe Non, se oa ket. Se zo un dra krouet diwar netra. C'hoant 'boa skrivañ un istor n'eo ket evit ar merc'hed, met diwar ar merc'hed. Se oa sur. C'hoant 'boa skrivañ ul levr feminist hag ur seurt dystopie evel La Servante écarlate. Ha neuze 'm eus lakaet tout se e-barzh. Plijout a ra din ivez ba lakaat politikerezh hag difenn ma mennozhioù din-me. Neuze mennozhioù feminist, degor war ar bed, a-enep ar fascist, fascisme ha tout se. Neuze 'm eus lakaet tout se war-barzh al levr. Ha neuze, ar vamm-gozh a vev petra pevar pemp buhez disheñvel. Da gentañ eo ordin a-walc'h, dimeziñ a ra gant un den, bon, arabat spoilañ lavarout ar fin, mais pevar amoureuz, pemp amoureuz he do? Meus ket soñj, meus ket kontet. Ha neuze ar verr-vihan zo trein fall. Petra lak ar vamm-gozh da skrivañ d'he merc'h-vihan? Ya, war Twitter e sell ur n'ouzon ket penaos 'vez lâret war ur reel pe ur short, enfin e-giz-se d'am soñj 'vez lâret gant ar re yaouank bremañ. Neuze gwelet a ra ur video gant he merc'h-vihan. E peseurt bloavezh? E bloavezh 2074. Neuze kozh eo deuet ar vamm-gozh da vezañ. Madeleine ar merc'h-vihan a zo yaouank, d'am soñj, 'meus ket soñj, d'am soñj eo 17 vloaz. Piv 'neus skrivet al levr-se? Me 'meus skrivet, ya. Pell zo, neuze 'meus ket soñj de tout ar pezh a zo e-barzh. Met neuze Madeleine a zo e-barzh ur strollad tud gwener hag a zo evit ma vefe ar merc'hed gwan. O tont en-dro d'ar gegin. Setu. Aze evit se on bet awenet gant Amerikanezed a zo gant ar relijion, neuze évangélique da skouer, pe évangélique. O deus raktresoù e-giz-se, ret eo d'ar merc'hed chom ba'r gêr, kaout ur bern bugale, bezañ sot gant keginañ, ober war-dro an ti. Se n'eo ket ma bed din-me. Mais Madeleine a zo e-barzh-se. Ha krediñ a ra Madeleine e vil tout ar re a ra traoù mod all. Neuze Yuna, Yuna a zo ar vamm-gozh, Yuna deus c'hoant skrivañ da Vadeleine evit diskrivañ ar pezh he deus bevet. Neuze ur vamm-gozh normal, ur plac'h MeToo, ur plac'h deus ar bloavezhioù MeToo. Neus bevet ur vuhez d'am soñj hag a zo normal a-walc'h gant ma amourousted, n'eus ket bet unan hepken. Ha plijadur he deus bet ganti. Ha plijadur, ya. N'eus keñv ebet ar vuhez n'eus bevet. Ha neuze, ba, skrivañ a ra da Vadeleine evit lâret ma me 'm eus graet se. Te soñj n'eo ket mat, met ma buhez eo bet, me 'm eus bet plijadur, n'em eus ket graet drouk da dud all, ha setu. Hag evidout hiziv an deiz eo a-bouez sevel seurt skridoù evit lakaat ar merc'hed war evezh. Hag eñ peus merzet e oa merc'hed a oa war an hent da chom er gêr ha da gaout diskourioù an evanjelisted peus klevet. D'am soñj, bon, tro-dro din n'eus ket, met gwelet a ran war Facebook, war hag lenn a ran kazetennoù pe memes er radioioù hag o kreskiñ emañ tamm soñj, tamm ha tamm. Evel-just er Stadoù-Unanet gant Trump, met ivez e Europa, e Bro-Hongri, e Rusi ivez, bremañ Poutine a lâr e ret kaout seizh pe eizh bugel peogwir e oa kalz gwelloc'h a-raok, ur bern bugale. Roet 'vez arc'hant d'ar grennardezed o defe ur bugel, em eus krennardezed 15 vloaz, roet 'vez 1000 euros, 1100 euros da bep hini evit ar bugel. Neuze tostaat a ra.